الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi maisilamu watukufu wa Komori, owadjihundrao hondani mwe Komori makati ikao ndo ndjitamkao yinu, ano wadjihundrao pvondze mwe Komori. Wakomori walio harumwa emabehewa ya kidzihiro rangu hondani hata pvondze, ngarihalawe mandza rimombeeni Mnyezi Mngu yambeni unono wa khairi wa haraka mredjei harumwa emalaho ne makazi. Walio wadjao harumwa zendziya za kiprison rangu Mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, udja Docteur Salami, no wananyasi wafungwa harumwa e prison ya Moroni, walio Koki, walio harumwa e prison ya Mwali, no mahala hulweni mwana Mkomori yafungwa ha ndziya zitso za kihaki, ha utaabifu, ngarombao Mnyezi Mngu yawatowe yapvo haraka, insha Allahu Taala. Wanazioni wa Komori twamalo na maudu, ujimlifu waho wana wa Komori walio pvondze mwe Komori no walio ndani, wakazi ikao ndo mwadjaaliwa mnidunge makati yanu, ano wadjodjaaliwa wandunge baada pvanu ngamumtosoni, heze ntosa za kikawaida nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tsiredjei pvanu siku ya leo baada zentsu zapvira zinu, hauka mi tsishindu ndo wakati na ndjenu siku. Ha suala ikao tsidjomba Mnyezi Mngu anaama mlo pvanu, mrisaidiye mpartaje ze video zinu, hauka zinu risala zilo muhimu. Yanu nde masala yandzao makati yadoshimia hakuu harumwa ze nyido zinu, ha unanuzana na ujuzana na utsaha shawiri wahe zirundrao. Leo inu tsikana mada zindji naziprépare ndje nzambe harumwa ze madrasa za leo. Sha tsitsawani ze hentsi mbali, ndje nzitsanganye ne zalawana leo harumwa mpango wafanyiwa ni Facebook FM. No nindjiye fundo dzima ikao ngamdjovumbwa ndrongoo zindji pvo hari yapvo. Na ndele fundo lahusiana ne ze ndrongoo ikao mziono ngazidjiriyo, lotsi handani, lotsi kadwa pvili, Mngu ngudjo rihifadhwi. Zahusiana no wana wa Komori wararu wafarikiana ne dunia usiku wa djana, entre 5h10 uhondra 5h40 za tasi, yapvo ngaridjo amba yo leo, oharumwa omdji wa Marseille. Ndrongoo ikao zidjiri djana, entre 5h uhondra 5h10. Esuala ilo litiwino. Litiwino uka ngapvo wanama warongowa, baada zadjiri. Sha mimi tsitsauwa nidunge ze information nidjuwe, ili ndjo sana nidje rinanuzane ridjuze, Wakomori haswa ndilo harumwa entsi inu sontsi pia. Haukaya, mimi ndjadja ne index, uka zidjiri Marseille, hau ngazidjiro hakuu Marseille, ike yapvo sirabaki harumwa emidji mindrwadji rebe, hauka zitsudjiri. Epvo ngeno ndele suala nalitsauwa. Ikao ngamdjweleza ndrongoo zindji pvo hari yapvo zadjiri, bese ngapvo wandru watso uzidjuwa, uka ngapvo wandru ikao kwadodunga ze information, wandru pia watso baka pvaha heze ndrongoo za Komori zinu, ne zidjiro za mbaba Lukuman, sha mdjo pvena ndrongoo zindji heli ikao, ambese ngaridjo usana, wasaba wadje wendjeze djumwa apvo, sha ngaridjo usana ridjikomeri maruhe, oharumwa embeu, ne twama yatru radja raunda pvo ntsi dju pvanu, hweri pvo dingo. Waima hu kabla raha, nedjaonesa emada, nedjandjiya harumwa e développement he mada. Mi ufanya historique enu wakati nadja harumwa pvanu amada pvanu, mi usana risomesane, ridjuwe za bari ndrini rawaswili harumwa ndrongoo hama nda zinu, wana wa Komori ikao juzi, djana, rikahwishoka, pvo hulwa wararu wa Komori, pvo hulwa wane Warabu, hauba, apvasa yini tsodunga tata tata tata. Wana wa Komori ndo wala wanaoneze nyumba za ulemenguni hakuu. Karitsu ushiriki, hauka izo pia heni mndru hantsizwa ze mfio zahahe, sha eka ngapvo pvahanu pvo wana no ili mndru yasovehe, ngiyo wadjibu tsena rifanye ze ndrongoo izo. Epvo nge tsikandza nitrendeze harumwa ridjuzise, pvandza bari ndrini, ze ndrongoo zinu ziriremao hakuu ikao, ye harara nkuu iliyo karino djo hamba Marseille, bale ondo wadjiriyo hau zandisa hale, sha mtsidwazo ka nyumeni pvanu zidjirinisi. Ze ndrongoo zinu zika Paris pvanu, oharumwa ze banlieue ikao ufanyisha hakuu, harumwa omdji wa La Courneuve, Ngwadja rihafadhwi, washindi wawana nizo hata pvaha, ngizo ha ushashi ndrondrondro, Kul a'udhu birabbil falaq. Zika udjiri harumwa 91 entre Grigny, uhondra Évry-Courcouronnes, ngapvo banlieue hunu ikao, Paris ka mndru hazishiya mndru aka urindinda parce que ze armes zika udiha mtsana. Ye sirikali sana BCE iwana ifanya ze nda taratibu zayo hata iwana ne ze ndrongoo izo, apvaha inu harumwa mdji wa Paris unu ngozisho ha ushashi. Zibakisha harumwa mdji wa pvili wahe Ulaya, ikao isho nde se shiwa sha tsanu sha Komori, iho Marseille. Sha ritsi dwazo ka nyumeni pvanu tsena zidishila ha Nice. Na Nice iho Marseille na Nice ngamdjuao ukaya, yapvo pvahanu pvwa dakika harumwa gari. Leo inu ngapvo wandru wendji tsena waroho Marseille wedjila ha Lyon. Yapvo ze ndrongoo izo piya ngandzao ridjitartibishe ridjuwe, oho tsotrawa makazi na utsaha ndziya. Tsandzani ndjiye rangu harumwa historique inoneso ukaya. Kwezi wananyasi wa Komori. E video nifanyo inu ntso indexe. Wala tsina urenga izo heni mndru yaonesao ka owadzadze ndo walo ma responsable bahi, owababa, ridjitowe. Yeka idja question ya malezi, yao ya mbaba na mdzadze, heni mndru ngena part ya responsabilité. Certes, eka riroha rantsi wandru washere nde zatru, owindji wana ubaki wono wadzadze. Sha iyo kedjaziye ni mbaba hanu mbaba aliyo yafayi zila dhwamana zahahe. Sha naridjuzise bo wa Komori. Za bari hindri nirenda hata rawaswili harumwa daraja hama nda yinu ikao tsika tsifanya harumwa direct yangu yapvira tsonesa mbapvi ukaya wandru wendji wadingo onesa ukaya ani wana wa Komori walolwao, wo mfano bayo nde malezi. E makati ya mwiso yanu ze ndola kazitsu baki wakati mwindji. Sha ndola ngufanyiwa intso ya pvili ngoshiyo, mwana harantsiwa hau harantsi mdrumshe hendza. Hata pvaze nde zindjiya harumwa wodo wa TikTok ngamonao ze twabiya ndzilo iho. Ndrongoo zindji ngazambwao, wanashe wahatru no wananyasi. Kwatsina tamba ndrongoo ya sitara hau ya udhwamana waoneso ka pvala wo wana watsolawa harumwa usilamu, hau watsoneso ka rilawa harumwa malaho, sha ze ndrongoo mbe hambi zilo piya harumwa TikTok, mndru ye pvira ngwishiyo waye mndru ngutambiho, mahususu ngaridjo amba mdrumshe ye mndru wa faiblesse d'esprit, na tsuka pvo ngarideyao, sha ngaridjo eka riwaswili pvahanu yapvo, yo hama nde ikao hambilwa ukaya ngapvo mineur ikao nge protégé parce que adulte, ola nde ulo na ze dhwamana zo shinda surveiller ola raha tsu balighi ankili. Basi pvanu harumwa ze ndrongoo zinu tsena, harumwa mujtamaa, baina ya mdrume na mdrumshe, mdrume nguro mafunvu mendji, oharumwa ezikao djiri harumwa mujtamaa heze sansi piya, raha na mdrumshe. Apvo ngapvo part ya responsabilité, haukaya mdrumshe kadolola sha mdrume nde ulolo. Apvo mimi tsandza nioneso ukaya, emana rawaswili harumwa edaraja inu wana hatru wafo hakuu ze problème zinu za husiana ne délinquance, ne ze règlement de compte, za ndjiya wanadamu watsingo hulana watoto hata watsu, wawo mi uzamba pvanu ngwesho watoto wa 13 ans, watoto wa 12 ans, ngamdjo zonesa apvo watoto wa 14 ans. Hauka mdjo kahonese bilan yaonesiwa ne procureur Marseille, owana wahafa rangu edébut ya ho mwaha unu, hata edje honde leo. Ngamdjo kahonesa ze armes zarumilwa pvo hari yapvo hata leo. Ngamdjo kahonesa ne maha yaho wana wolwa yao Marseille, ze janibu za wandru wafao harumwa emashababi wa Marseille hata leo. Yapvo eni mndru pvanu ngudjo prendre conscience, ngudjo tanabahi, yadjuwe uka kweli ngasi harumwa situation ikao ngiyo alarmante. Le suala ngilo pvanu. Hale wababa hatru wadja hunu warivumbulo uka heni yakodja tsaha himba ndro yadja tsaha, sha pvanu si radja hunu leo, ridja rilaaniwa. Ridja hunu, ridja rilaaniwa haukaya ezakaya, wo ndo wakati wa Mitterrand, wo ndo wakati wa Chirac, bese wakati wo pvwaka mba ndrongoo hunu Ulaya ndo waka ushinda wedji tsaha. Sha si radja hunu apvaha na mtsoone situation heli liyo, ukaona 100 euros hundja dukani hau 200 euros, huroha uka kudja hata huroha nendrini. Yo tellement nde hele maesha yaliyo Farantsa pvanu yalo madziro. Yo tsi hale raka uka hazini, mndru yeshinda yehundra mwananya yepara mndru mbapvi hanu yende fanya mbaha zo nwari, yehundra mbahi ndo hata djo kondra mkontsi. Ze ndrongoo izo piya zilaaniha. Yo tsi hale pvwaka hazi Ulaya sha pvaha monao, ze Conforama, piya ze magasin presque zaba piya zatrawa. Yo taabu ya maesha yarema. Na ngaridjuwao ukaya harumwa e capitale ya pvili yahe Ulaya, mdji wa isiwa sha tsanu shahe Komori Marseille. Owanadamu wendji wa Komori wovumbulwa uka ngwao harumwa omdji uwo. Sha eka rendo andza ribuwe miwango rambe ze kweli wanadamu wavumbulwao mdjini iho, Owendji wawo wandru pvawe kao kwatsina mkontsi. Donc, ila facilité ya intégration, badala ya Paris na Lyon na Nice na indrini, eka tsi ndo wananyasi apvaha wendo pvao Bretagne, wenda wedjitsaha iho. Hamba pvi za hazi, sha ngaridjo ko wananyasi wendji walo Marseille wadjau pvao, kwatsina mkontsi. Tsi ndo tsoka kapvatsi mkontsi sha hata zila hazi si udjuo ka zo difficile hoshinda mndru aziparise oharumwa mdji wa Marseille. Donc, yapvo izo pia eka wandru wandru andza wa mettre en évidence. Kamrenge récipient mtria, mettre en évidence. Ze ndrongoo nizelezo pvanu pia zahe maesha, no wanadamu wa Komori waenshio Marseille, ne maesha ya leo yahe dunia, mndru ngoleo uka ngapvo conséquences zindji ikao, acte hama nda zinu, izo kapvatsi udjo do tatone ngazidjo udjiri. Ha bahati mbi. Sha zo nandza neleze ndo ukaya, wa Komori, mwana leo nguzalwa, katsuzalwa ha mahaba ya mbaba na mdzadze wandzo mwana walele, oharumwa entsi inu indji, ntsudji focaliser Marseille ngaridjivumbuwa en général. Mwana nguzalwa pvanu leo, katsuzalwa uka ridjo andza mwana, djo watambiwa wana wenda wata, wero hapvo ntsi dju pvanu, we lipva mapesa, wenda imwatsahe mwana. Sha mwana nguzalwa parce que ntsina mkontsi, ngamtsaho mkontsi. Donc, yapvo esprit yaho ya handani, husauti oka mnatsahe mwana ha mkontsi. Mwana nguzalwa, parce que ngandzao pvwapvo buha mapesa yendjo dahoni, harumwa ndrongoo za la CAF, ka ngwarisaidiyao, na droit, na djau, na djau. Ze esprit zo ngazindjiyao hakuu, oharumwa si mashababi radja leo harumwa entsi inu. Izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngazendo zika conséquence, ha ukaya tu wadzadze hatru no wababa hatru apvaha. Surtout ka mndru nge harumwa mdji ikao kapvatsi hazi. Mndru ngoleo ukaya la CAF ndo wakantsi warimise. Ho wana, heze aide, he mba apeli, he djau. Donc, ngotrende zo zila, hurantsi zila zadjo dja maudu zikendo shwabaha, sha usauve zila wewe watsuzienshi, na ndo ukaya bora wazee wahatru watsusoma no wadzadze hatru, si wana ritsifai, hasibabu indrini, hasibabu ka karidjanikiwa ila bahati ya malezi, ya uka rendelee runde maesha ushinda ridjuse wala warizaya wala we harumwa ze taabu, watsino ndjia harumwa ndrongoo za utsaha tumo la haraka na utajiri wa ghafla. Hauka ze ndrongoo izo, zo mengoni mwa ze conséquences zikokaya harumwa ndrongoo hama nda zinu. Yapvo leo inu, tant que sisi wa Komori karidja baligha, amtsueleza si wa Komori sha mdjo kata ze kabila zindrwadji zidjeni zilo pvanu, ze ndrongoo izo ngwazifanyao. Pvanu ngarelewao ukaya c'est normal, ho wandru utsaha wakena maesha harumwa maladja hunu ngandzo wandru wapvira harumwa ze ndzia izo. Hauka ngaridjuwa we ndzia yotsaha makaratasi pvo ntsi dju pvanu. Kaka mtsufanya ndola, apvo ngandzo eke mdzima nge Mfarantsa, yazaye, yahundre mwana pvahe, mwana ake shambo, shomeleya, e mdzadze yahundra we mbaba. Hauzi ndo djina rikaofanya, ripviri ho wana, ho wana, djau, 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 wandru wapviri, ambiro hau utatanya hapvo, wandru wahundre maesha. Sha zitsikendo shwabaha shokaya, mndru ngu harceler ye mdrumshe, hawe mdrumshe ngu harceler ye mdrumme. Ukaya na pvwatsobuha mwana pvanu, e mwana ola ngudjo kauzwala yahuwe, yadjihundrile mo ndziani, e faida kautsoha pvala, pvwatsoka utsoha maesha ya makaratasi, mdru adjilibere. Hata ngapvo watsoka ntso wana wao, wahuwa, ngapvo hata wadjo uhundre ya mwaha, ngwendo zao, hauka hindrini, haukaya, esha kautsoha pvala tsi maesha, tsi mahaba, tsi wana, sha faida ya mdru kaya kaye yaenshi yadjibuli. Yezi tsahao pvala ndo kane ndjezo wana nikena wane watsanu, tsina utundo ka pvanu e mwana adjuha, ye pvanu ashenda asiwaki, ye pvala hata ashindi, hapvamba nkabwa za sawa hwenda likoli, makati ze interpellation, ngaridjuwao ze convocation zilo mo likoli, riparwao sontsi, iketse ndo mwambiani ho mwisizoni hunu. Wo wadzadze wendji kao ngwawo intimidiwao, ngwasuivewao, ngwapvweshwa wandru malahoni we watunda he namna walelao wana. Wana watru wendji apvaha wasa warengwa ngwaplacewao. Hasibabu hindrini, nde namna radelese, ratrendeza faida, rarantsi fikira muhimu ndo kaya, pvale ya peli uhundrao. No wana riyalutini wao ho hasibabu ndo wana, wala pvao wawazifanyao, ngwawatundao mo likoli wendao. Ze anketi ziremwao hunu, mwana hatru kana udjuwa hamba ndrabo ka mwana mmanga, be nge si nde ramzaya she ardhu inu wiyo, ne taratibu yahao yahe environnement ne malezi heliwa ya hantsi, mwana yeka djuwa namna ndrwadji. Yapvo ngasi harumwa conséquences ndziro ikao ngandzo, heni mwanadamu yashinde yadjimezwire, yaelewe ukaya, ngapvo situation ikao ngiyo alarmante harumwa situation yahatru, no mdjibaliyo ne malezi, ne zirihundrao leo ikao, karina udja ulaumu wandru itso tsi nde nafusi yahatru. Ngasi harumwa ntsi kweli, owadjeni walo harumwa ze ntsi zinu wendji ngarienshio oharumwa ye midji midziro. Ikao ila situation ya maesha yo mndru nda enshi harumwa wo mdji ikao ze nyumba ngizo hali haudjao ngizo haudziro. Rireplié harumwa ze banlieue. Izo conséquences ikao ladhima riziassume parce que maesha wayo katsu ripermettre rienshi hama nde Mfarantsa ulo pvanu urengo salaire za 4000 na 5000. Na ngapvo hata Wakomori watouchéyo ze salaire izo sha wa privilégié, ha ila culture yahatru, ne coutume. Na uka pvala heni rahundra ngaritsingo ufikiri zila zilo hula za henya dane djau, sha zidélaissé ila sababu yadjo shinda rike maudu ndo shamba habari, sha ubelilo wana hatru malezi ya ushinda maudu rishinde ritanabahi, zinu zidjiro leo zitsidjo djiri haudziro. Hauka eni zaumbwa mndru mahuluku, sha wandru tso tapale, ebe ngezidjo djiri mndru akakadjiyambe dje. Ebe nge tsandza nidje nifanye introduction nimweleze nuka. Na ritafadhwali. Rimesure ba ngapvo ndrongo rafai, owababa hatru no wadzadze hatru. Ne zasa zadjiri zidjiriyo. Bese labda ngapvo mbapvi hanu pvwa rattrapage. Bese ngamdjonesa mbapvi za solution mimi nifikiriyo. Harumwa ezidjiriyo leo dans l'ensemble. Pvanu ngaritsingo hamba waulwa yawo. Sha pvanu ngasina wana hatru watrawa. Tsi mpaka ndo walo Marseille. Watrawa wadunga ndrwandrwa djina, eka tsi wanaume wanawashe. Ngasina wana ikao ngwao harumwa emidji yahatru rienshio inu, mndru ngushindo afanya mfumo raye djone mwana. Ndrongo ikao karidja ndo zona hakuu, apvaha ngotsona, oharumwa ze télé hunu wana wandru wa Komori watsingo utrawa. Uno mwana mkomori mduhaza, hata ndo waduhazi wamba watrawa. Ndrongo zindji ngazipvirao haukaya hindri. Hauka ngamina twamao uka hata wala waka harumwa ze ntsi ndjeu za shiarabu. Wadjuba hunu, ngapvo wataabihao, ngapvo watsaha wambe se wado djienshio ndziani, ngapvo watsaha wenu siku ngwatsingo udjihundra harumwa lieu za hébergement za mwananya we sote ula wenda hula. Ila namna ya mkomori ila solidarité rakanayo. Na ula mdjibaliyo hatru na ila imani ndji rakanayo. Owatrende pvanu wapanga, warengo wananyashe wahawo, warengo wana hawo, wafanya ndrongo zindji, apvo ngarivumbwao wazee, wawapvaha ndo wasa walo, wabaye harumwa entsi inu na makoko. Sha ze génération zadja dingoni, ritrendeza hapva hapva, na mtsaho wa haraka, eka leo wadzadze hatru no wababa hatru warirengo dja pvanu wadja wafai, wawaswili harumwa daraja ya ukaya, wana enveloppe walo harumwa ze salle, hau ze nyikumbi zo ndo henu siku. Owandru wao kwatsu shindo ona ze ndzia. Yamba, etwama ya mdru mwana idja wakati okari lele, oralelwa. Sha ngapvo etaratibu ya ubalia, ya uonesa, ya udjibalia. Yapvo tsandza nionese ukaya ngasina wadjibu. Rilelwa ne Komori kweli. Ngarilindwao na retour yahe Komori. Sha ye Komori yo emana rambwa rilelwa ndapvo razalwa. Yapvo idja wakati wananyasi. Ikao owindji wahawo emana rashinda radja pvanu wanaotsa wanu leo wadja ngwadjiwao. Wasa ngwatrilwa harumwa piège wenda we ulana. Ndapvo yako wadzadze hatru wawazaya wangalia. Ngapvo wana ikao wananyasi wanashe watru. Wakausacrifielwa zila wana edi wakausaidiwa rere wano risome. Ripvweshe wano rifanye ndrongo fulani. Wadzadze wo udja ufunga wakaka wangalia no wadja wakaze mna brique. Ndrongo zo pia zifanyishiha ziwaswili hata ridja harumwa daraja, wandru pia walawana neze ndzia. Tsi ndo wababa no wadzadze, tsi ndasi mashababi radja nyumeni, ze ndrongo zo pia rizirantsi heni mndru adungu ndzia yahahe, ya faida na wana ndrongo watitia waonao, rirantsi, wala wana wa maha 14, uhondra maha 25, wanashe watru, wadjiwao Marseille wohifa comme ça, kwatso tsi ndo wahuu, tsi nde mafundi, tsi ndasi wanazidjana ko wono le suala ilo, sha mfikiri ukaya, wakati rika urongowa wakati hama nda unu ha bahati mbi nde kapvwa savolwa wandru. Ebe nge tsidja nindjiyo, harumwa mnofu wahe hadisi, nonese ukaya mbe se ngasina wadjibu, ye sujet inu rirenge à cœur. Rione taratibu zaho wana wa Komori lo pvanu. Ridjo ko wana wa Ulaya, rangu janvier, karitsuvumbwe zapvira, ritsingo amba rangu janvier 2023, pvanu hata dje hondre mai. Wao wanashe watru, wao wananyasi, wao wananyashe wahatru, pvanu tsi mpaka mdru holwa Marseille ke yapvo wende Marseille. Parce que ze famille zatru ezindji ngizo Marseille. Kapvatsi mkomori ulo harumwa mdji wa Farantsa pvanu tsu déplacer mahala heni mwezi, hau heni week-end ketsu kiriko kapvatsu sandru Marseille, harumwa shuhuli. Emana renda wendri, izo ndzo famille. Ondo wananyashe, ondo wananyasi. Donc, ye Marseille wiyo kantsu kaya, tsi wono délégation, entre parenthèses, ya wazee wahatru watolwa wahe notabilité ya Komori. Watsoka udja Marseille yapvo exprès harumwa mkontsi waka hudja watsahe suluhu ya utsanganya Marseille he notabilité pvo yakaya tsambaliya. Apvo combien de fois ngandzo ridjo kaye source yahatru sontsi piya si wa Komori, ikantsi Marseille yapvo. Epvenge mimi eheli ndjo korongowa pvanu. Tsina ka ushitsindishe djahazi na mbende wa Marseille, non, non. Ndasi sontsi piya ukeni zidjiriyo ngaziritusheyo. E Cœlacanthes, wana wenda wasauver yo Cœlacanthes rihezwa udaraja ni siku entsi yevumbulwa, wao ndo wanashe watru wananyasi wazalwa harumwa entsi inu, wadjuha waelewa uka ngwao na ntsi, wenda wakauwania, ili rihundre sharafa shahe équipe nationale, ridovumbulwa harumwa entsi, ne harumwa dunia. Yapvo na zindrwadji ngazidjofanyishiha. Na wasa wadjo hudja. Sha enga rikontsi hali nudje. Ngamdjiyo nimonese ne gravité iliyo harumwa situation inu. Ye procureur wahe omdji wa Marseille, haonesa ukaya baina ya janvier 2023, uhondra mai pvanu, djana 21, wakahulwa wandru wararu, wafu wandru 21, wanazidjana, ikao windji wa maha wahao, maha 25. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Basi, niyambike za lulu karina hamba ka za barize communauté zindrwadji yapvaha watsotushewa tsina udjo rongowa hali ya uka, pvanu hata ngapvo Wakomori walola Wahindi, ngapvo walola wananyasi ma Africains, mwana mwana. Sha ladhima ika wandru wadja mbapvi hanu hali inu wandru dovumbwe mimbaladi na hadha haso. Wa Ulaya rangu janvier 2023 uhondra wo siku wa djana, wafu wanazidjana 21 harumwa mdji wa Marseille, na wanazidjana watimizi 40, 40, wakoza mahututu, heza affaire za règlement de compte zinu, zahusiana no muzo le bange ne ze ndrongoo za trafic. Ze ndrongoo izo heli zahadja, waonesa uka ngapvo wanazidjana 19, wawolwaya par balle, ani wafumwa, watsofumwa. Ngapvo mnaidjana mdzima, wahatso torturé wa hata hafu. Ngapvo mnaidjana wasaya, wo haulwaya hapariswa harumwa kofro ya gari, le gari litrilwa mndro. Izo zidjiri rangu janvier uhondra wo mwezi wa mai. Janvier, février, mars, avril, mai. Yo mezi mitsanu. Wandru 21 wanazidjana, ikao pvo hari yapvo ngapvo ma mineurs, ridje rikaze, na wandru watimizi 40 naya wakoza, wafumwa. Watsina hamba walo mo ladjoli wao karina ushindo wavumbua, he heli ze ndrongoo zili. Basi, ngapvo zadjiri tsena ukaya, harimwa ye mira yekao ngaridjuwao, Félix Pyat, Joliette, yo nde mira ikao vraiment ngamdjuwao ukaya, iho hata wao wadje mpoze loi, wadje hantsi za sharia. Ukaya wodjo urenga mabarika, rangu lera fulani, eka polisi ngandzo nde iho yo négocier. Apvo raha ntsundji ya harumwa ze ndrongoo zapvo hari naonesa, e pvanu, e complicité lo pvanu za affaire zinu ngizo dje, sha mwandzo nonese déjà situation. Harumwa mwezi wa avril wapvira ula. Msidi wazo kaya, waka pvwa ulaya wanazidjana wararu Marseille. Ikao wa Komori. Wanazidjana wo waka watoto waili wa maha 14 na maha 15. Na mdzima wa maha 16 ikao uwo hata kadjaka udjulihani hana ndrongoo hama ndizo. Wo aridjo hamba hama mndru yarenga balle perdue, heli za détaillelwa. Haparisiwa ho ndziani hafumwa, heze règlement de compte zaho wandru wakandza wo wandru wadjina, wo wana wao. Sha pvo wafumwa mwana wa maha 14 na maha 15. Wafu. Renge rende ridzihi. Besola ndo mwezi uwo, uwo, au mwezi wa mars. Ngamwesheleyao wana watiti tsena waulwa pvo ko pvwaka wana wa maha 13 na maha 14. Pvo ko pvo hari yapvo pvolwa wana 12 wakoza sha kwadjafa, oharumwa e fusillade iyo. Basi le 3 avril, ngapvo harumwa mra wa la Joliette, mahala pvwaka magasin commercial zinu za hula, ridjo amba supermarché, Ngapvo wanazidjana wararu wafumwa, wane, wafumwa pvondze mwe magasin, ni bandi ya wandru waka uwatsaha. Ikao yapvo ngayonesao ukaya ye hadisi heli yasa waswili, iwaswili harimwa situation ikao ngebidi wanadamu pia wadjuse zitswa. Hauka yapvo ze balles perdues hama nde heli pvwaka mwana mapvanu yaka urongoa yaonesa. Apvaha mndru ngudjo djoka balcon yambe ngwandzo yaone zidjiro pvontsi yaone pvo yafumwa. Msinde wahe Mngu narihafadhwi. Hauka ye situation uyo se waswili harimwa daraja ikao, yeka mndru adwe shoka ndapvo masihu, watoto wangu watsahanao, sha ende daraja hata pvaha hata mtsana dhakana dhwahiri. Hau, wakati ka wandru ngwao harumwa ndrongoo, hama ndo wa Ulaya wanu wakahulwa djana wo wararu. Ndjo uzonesa pvanu heli wa Ulaya. Sha mndru nge harumwa situation ndziro ka mndru nge mhara pvaha. Ye harara iserenge namna ya daraja ya nvuu, ikao, eka karidjavukisha zinu zidjiriyo, yapvo sisi karidjavuka pvatsu na ezidjao. Hauka pvanu balle perdue, pvanu ye, ce qu'on appelle le risque zéro n'existe pas. Heni mwanadamu nguroho sha ngutsorwa ye kudura Mnyezi Mngu nge harumwa ze dua za Mngu. Sha ngarirongozo mbo za mndro rizungulanizo, ngamonao ze armes ndziro zirumilwa wapvaha wala wa hunu Paris, par exemple. Wandru ngwatsingo huwa ha arme blanche, zononde. Sha kapvatsi mndru urumwa bunduki hunu, owanazidjana wanu, masuala mendji bidi ridjuzise, ngaridjo udjuzisa tsena, za bari hindri ni wishiyao kaya, ngo harumwa Kalachnikov, ngo harumwa mitrailleur, yaani, ngo harumwa arme lourde, fusil à pompe na ndrongoo ndziro ikao izo zotsodjo mwa nyumba, izo ndezo ndrongoo watoto wanu apva watsabuhonizo. Ye izo bo mtrumwa Mngu, ndrongoo djo kahelezadje ikao ngamdjomba Mnyezi Mngu nunde wakati, nidje harumwa émission spéciale pvanu, sha ndjakandza ndje nike mbenu fuha kuwa utsaha ritsidjo ritse na ripotezo wana, sha rindjiye mbapvi harumwa ye affaire yaheze armes zinu, hauka pvanu harumwa ye code pénal ya hunu Ulaya. Pvanu ngapvo ye namna ya udjo approprier arme, yaani, ngapvo ye détention ka ngodjo djokana arme ngodjo, yaani, sha izo ndrongoo ridjo hudja rionese arme indri ni yedjau, hautsaha wandru waelewe uka pvanu ye ntsi uyo, ngapvo mahala quelque part ikao yisaindia. Hama ndo ze États-Unis sha iho c'est la folie. Sha ngamale ikao quand même ngapvo ndrongoo ikao mndru ngudjo shanga eka heshiya ze ndrongoo zahe sharia sha Ulaya uhusiana ze armes. Heli zilio ukaya yo ndrongoo ndziro quand même quelque part. Epvenge tsikandza nonese ukaya wo usiku wa djana, rishelewa na mswiba mdziro, haukaya tsina honese midji wana wanu wa Ulaya, tsina besoin. Sha ngamdjonese uka riuliliwa wana wararu wa Komori. Wana wararu wa Komori wanu waka watsanu, walawa harumwa boîte de nuit, entre 5h10 et 5h40, wana wanu wadungwa ni gari laka labaliwa ni wandru waili. Baada wahisi uka wadungwa, waka watsanu, wararu ho dingoni na waili hosoni, ndo ngwaipvendze ne shofera na mdzima pasha hosoni. Wana wanu waka entre maha 20, mwindji haka na maha 25. Ye boîte de nuit inu, iheya yo hambwa Oasis, ye isimu yahe boîte de nuit. Halafu, ika mahala hambwao, bese katsi wonesa mbapvi o wandru walo Marseille ngwadjo shinda wado identifier parce que izo ndrongoo ikao nge bidi wo wa Komori pvao. Walo Marseille, ngamdjo ka wasa ngwa maîtriser yo ngwadjuwao. Ye mira ya pvwalo ye mabaya ne ze zone. Sha quand même ho décrire mbapvi ye scène, no mahala wandru waenshio, ngedjo permettre tsena wandru wado renga hadhari, parce que tsimwambiani uka ngapvo tsuwa wa maha 16 ya ulwaya, uwo kadjaka harumwa le baya, hata kadjaka udjulihani hane service de police, sha bese hendo pvira wa wakandza ulwaya, ha bahati mbi hafumwa. Donc yapvo ngandzo mdjuwe ukaya, ngapvo ndrongoo ikao, voilà, mwana mahasa onesa pvo la Valentine. Donc, tsikandza nimweleze nuko wananyasi wanu bo waroha o boîte de nuit. Wadungwa ni gari dingoni. Le gari walihisi ukaya, wandru wadjidjuwao lazima, parce que wanazidjana walo harumwa ze affaire za husiana neze trafic na djau. Wendjezo mwendo ndrondrondro. Sha wararu, mimi ngamdjelezo ka mana kwadja décrire uka ndo wako sona wako dingoni. Sho wararu wamba wafu, mndru ngele ukao ndo waka pasho dingoni. Hauka pvo pvao wapvo wabuwa, yaani, watowa ze armes wafumao, apvo lazima, e pare-brise yo dingoni, wandru waka ho dingoni, Waka aha kuotushe waha kura hanu waka hosona, uka apvo le gari lika uciblé, zika henda djau, we tatone, donc, wanazidjana wa wararu ndo wahafa sur place. Wandru waka wabala le gari waka huo wananyao wao, hau waka huo wa wandru wadjina wao, mana kwana djodjo ka wananyao na wao wahitswa. Lende liparisiwa, litrilwa mndro, harumwa mndra wambwao la Juliette. Yapvo mndru nguono ukaya ngasi harumwa problème ndziro. Ngasi harumwa problème ndziro parce que ze ndrongoo kazitsi harumwa wangu hata. Yo ndrongoo ikao ngarindjiao apvaha ridjuzise. E sababu yahe ze ndrongoo zinu, e pari yahatru sisi madhwamana pvwatsina uvumbwe sirikali ya Ulaya, ne sirikali ya Komori ikao ngamdjweleza mbapvi pvanu tsena ze habari. E ngaridjoka hamba ze ndrongoo zinu ngasina pari ndri. Tsizeleza pvanu ukaya, pvanu ze ndrongoo pia zitsuhana source. Harumwa ze ndrongoo zinu pia ngapvo question ya éducation, ngapvo question ya malezi. Owana walo Marseille wandjia harumwa ze affaire zinu no harumwa Farantsa pia wahuzole bange wasawo ulwaya. Wongo na wananyao malahoni wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Mndru ngu undro mdzima hashavira, yaani handjia harumwa e taratibu, ye mdzima hadungu ngwendo likola au haundru mbandzi yapve ngufanyo hazi. Sha pvo hari yapvo, ye problème ilo ndziro nandzo neleze ili ridjudjuse si madhwamana, ndo ukaya mbilo ukaya ye mlala na mhuza malalao yetsuandzo nuke malalao. Oharumwa mswiba mdziro rilo nuwo harumwa ze affaire zinu. Ndo ukaya wala wahuu yeka wasa wandisa ila hazi, ngwasubiao watiti, wawatria harumwa e hazi. Hau wola mtiti ngwendo haundru gangi yahe pvahe kila indru adjina handjia, harivalize muhu hata mengoni mwa ze harara rilo niyo, ze règlement de compte zinu ngaundro kata mwananya mndru ngwendo hakena kila indru adji, hapanga, hadja wapanga wauwa mwananya. Hawike mwananyaho ho ulwaya, ngwandzo pvaho wewe uvanje, hudjitransforme, hwende hundjia harumwa ila affaire, no undre groupe pvaho hwende wa régler compte yahe mwaho wewe ulwa. Haukaya, mengoni mwa ze ndrongoo zaho wana wahatru rawaza hunu eka ngamrambuwao, e malezi rilo nayo no wana. Waha ila solidarité ukawo ide mwanama, mi tsandza hau e grand frère wahangu atushewa udjao. Baada e mapara ridjuwa ukaya, e mano wandru wendji warongoa pvanu watsi ngwendekso wadzadze. Ngaridjuwa ukaya entre si wababa no wadzadze, oharumwa wana raza pvanu pvwahe amuru hakuu yaho wadzadze, ye fierté yahao ndo wadzadze hao. Nyisho wana hatru hata ngapvo koko waswali okwa, sha pvweni wakati wala pvao, watoto wanu pia ro wahindi ro wa Komori, ani wo fikiri uka kapvatsi mndru djo Mnyezi Mngu roha nao. Wallahi, je te jure, wallahi l'azim, ana hata ngwadjuwa wezila pvo ngwazila pvao ndo raha nasi, rawaza ramba rende shioni rende dje. Sha pvala ho dingoni ngwatsi ngohamba pvo isha wandru wevumbwao silamu, sha ila base ya uka waelewe ili ndrongoo dja zila watsidjo zindjia, kwadjashindo ihundra ha bahati mbi. Epvenge apvo ridja rihabili dandzi la mtrumwa Mngu rimweleze nuka. Na mkeradhi, si madhwamana rilo pvo ntsi dju pvanu. Haukeni yazaya wasa nge dhwamana. Nane ni rayatsu zaya sha ulo harumwa ze ndzia. Yasa yabalighi namna yo kange, namna yo shinda alele. Hauka ngapvo walona nana sha wasomeso pvondze, ngapvo walona fami ngazidja wazangaliyao, bali hata hunu, ngapvo wasaidiyao. Donc yapvo heni mndru asa nge dhwamana wahe mwananya. Ngasi wapvirilizi wahatru sontsi pia. Na ritafadhali runde ndzia ripvire harumwa e situation yinu, pvwatsina uka pvo ndo tsodo djare hamba narunde ndzia, narunde ndzia. Yenda yi. Leo Mkomori yehandza haraka haraka yaunde, sha yeka shindu tezana yatimizi yabaki. E mashama ngari ya wahao, ngapvadjo kale fidjo wakati ridjo handisa, sha pvo hari pvala, bahe ni mndru adja hondru pvala, hendo handza ndrongoo kazitsa windini, hapvo halawa. Tsandza neleze pvanu ukaya, na ritafadhali. Rione ze hasara ndziro zilio. Rikentsi ribwe miwango rione e problème inu ngandiso ndahu. E problème inu ngandiso harumwa msundji nde malezi yahatru rinikao wana hatru. Ye malezi yayo handza wakati. Pvanu question ya éducation, yoyo handza wakati. Ngandzo rikubali ukaya, baina hatru no wana hatru, o wakati mwindji nge bidi runiko wana. Baada mba hazi, ya hwenda rende rafanye, ridjo shinda rienshi pvo ntsi dju pvanu, rilipvo mba pvanu, rilalao, runde mbendru, rile rekawa de riswanyelo. Sho wakati na riniko wana, wakati yo kautsi. Ketsina mbaba, ketsina mdzadze, yeka lo rivumbwa ze nyikumbi ne ze mashulo harumwa mdzadze, lo ngaritsi ngodjo vumbwe madomino yalo mo plasi, ne ze maulida, ne mabundjilo ya midji, ilo no wababa. Yapvo e mwana, hadjihundru, halivrewa à lui-même. Yapvo ngudjo ka ufanya. Yo wakati wotsotunda undre ze indices za uka pvanu mwana hangu hasa ngondo ya basculer harumwa système ikao tsina ka ushindo gérer, ngamdjo ka huifanya ndahu. Halafu we mbaba hau we mdzadze kakudja shinda wakane matso no upvezo wa matso wa ushinda utsi négliger. Wendo karatani, wo dominoni, wende maulidani, wendo mabundjilioni, wende harema hiyo. Pvahe mdzadze yadjuha rangu ye masihu hata pvo asubuhi yende harumwa ze nyikumbi. Ye mwana yadjilivreya. Yadja pvala hata ye mwana nyinyi, sisi ma parents, ngarendo hata makati ngarindjao harumwa ye piège indirectement. Heli ka mndru ngudjo twaliya ankili yadjelezo kaya, ye mabosi ngwapangao wana ili waramene ma parents wandjie harumwa ye jeu, pvatsina uka wahisi. Yende ndri, ndeze flatterie, ani, dodo riniko wana zindru. Zamba pvani wana ama. Ngapvo wadzadze kao kwatsudziha. Ula mwana ulo na 14 ans adjitowa tso likoli. Yapvao hama mndru yasa alona hazi nkuu yalipvwao. Na ndrongoo za pvapvo na pvapvo sho wadzadze. Hao wababa ngwa ozo ndo wadoziswa na la mapesa. Ehe, ye rangu sa ondzo nda, ah, Mohamed, kutsina 100 euros apvo wanika, Mohamed yaunika 200 euros. Wala kudjua djoka Mohamed asa rende hande mdzadze, hau nde mbaba. Yapvo wewe wakati ula wende warende ha mwana. Yapvo ila piège usa hundji, yapvo sa ufaya harumwa éducation he mwana. Na izo ngamdjo ka ngazi préparer wao, na wala wawaformeyo. Ukaya hoshinda. Ye mwana wa 13 ans ira sara mono ka nge puissant, hau ngena usubuti, hau ngudjo fanya hazi inu. Hula uka nishinde nimramene hata ma parents wahe, riwabaeze hanywa watsishinde haraka, wazingara wala wana waredjeza dingoni, ndo watiya harumwa ye matériel. Hauka esho nde shuwa oheni mwanadamu ulo hunu duniani leo ketsina mkomori bahi. Ye dunia ngamwonao heli iliyo, ikantsi harumwa affaire ya intérêt, sha kapvatsi mndru fikiri mba ndrongoo. Wandru ngwapasha wamvyo katsure zivizewa wakati wabidi zende ziyaimo. Wandru ngwao mahala fulani kapvatsi wandru wafanywa attention kapvano mahala hunu djau. Usha mndru alawa na armu rangu para hata asini senda uwa mndru ardaheya. Harumwa TGV, pvala kapvatsi contrôle ya kweli. Hauka heni mndru nge pvala sha imba hazahe ndo kwa katubira enza. Donc, reyabidi asécuriser, reyabidi afanye djau, wandru pia wandja harumwa ze intérêt inclus za affaire zinu. Donc, wapvo ngamwandzo nimwambeni uka émission ya leo inu, nitsimba émission ikao pvo ritsovumbwa Azali, ketsi intéressant. Si, si, ngiyo muhimu wandru waelewe uka, risane riidentifier, owatsu waswili hao wasa walo malahoni ra watsu ndjia. Hauka pvanu ngizo ndziro uka ngapvo majirani. Ndrungu kone mwana hatso ko shumbani hata hatso rwa djo pvala hata ukutsudjua pvale mwana ula ngena ndrongoo ndrini. Hurwa hondza harumwa mdjo habari, hurwa honda harumwa masambusa, hurwa honda harumwa kumbi, we mwana ho iduku, kutsudjua pvala ngupangwe ndrini, kutsudjua shile duku sha mndro, hwandiso monana na ndrongoo, we kutsina haja sha nde contraire, ngondo hundja harumwa piège, hwandiso nikwa zindru ne mwana. Hau pvale nda hula hindru we kutsutsaha, ngwandzo se Komori ulipve billet, kutsutsaha udjoko imwana wa 14 ans, we hata likoli kadjenda, we imwana wa 15 ans, ye mbaba pvahe ngwandzo ende harumwa djau, handzo ni pvale pvanu, honwe mwana hwenda ra gari, we mwana wa 16 ans, pvala sa hasoma ukaya. Mengoni mwa ze ndrongoo zinu hofanya hazi inu, ngandzo kena mhono wa hazi wa gari, wa ushinda haraka udo livrer, wa ushinda haraka enu udjo parwa wende. Armu ngazidzihwao malahoni hatru hata nyi wadzadze kamtsudjua. Zela kavu zatru zirendwa kofro iho. Ngoso hula ngotsa ndo ndo djusa hundro ezindru zila urudu shangaya. Kutsurongowa. Haukenda uka pvala husanga we harumwa ye jeu. Ngwandzo ye mwana ado unike mapesa na izo. Yo ketsi ya mdzadze, ketsi ya mbaba ngiyo watru sontsi pia. Donc tsikandza nimwelezeni pvanu ukaya. Narisane pvapvo nu malezi wakati. Wakati karitsuniko wana. O wana pvao, pvanu o wandru mabosi waheze ndrongoo zinu, wanu ngwaritwaliliyao, kwanu ngwarecruteyo. Na wowo ze recrutement zahao, kwanodjo zifanya, hama recrutement ya mwana pvala CV nda hazini, yendo yarengwa hazini, yadjoka hamboshewa, yadéclarewa, ye daula idjoke mwana woyi, ngufanyo hazi yo huza mbendru fulani, hau yo djuse ndru fulani, hau yo pvaza mbendru fulani. Sha zinu hazi ikao ngizo ndziro parce que ngaziwanwao zizi, izo tsi ndrongoo za halalishiwa pvo ntsi dju pvanu. Na pvo ngizo na ndrwa hazi wendji. Na pvo ze lera za hazi, izo nde ze salaire za mezi na mezi za mndru mdzima ufanyao hazi harumwa ze hazi normal zilo hunu. Donc namdjoka yo hatwari ndziro hama nda yinu, yeka mwana handjia horoha yo ndziro. Hauka e condition wiyo, yo ngiyo kaye roha ngufo, hau nge bidwa kitentsi. Sha eka sa hende hanikiwa ze instruction zahe hazi, hasinye, hafanyiliwe piège ya mwando haversewe riali, hawono, yapvo kapvatsi mredjei dingoni. Donc wapvo ndrongoo yahe handani ndo tsaha pvahe zila famille, wamcouvre, yahundre la garantie yoke mapara wahe, kwana kwahenda waka kinyume naye, na pvo hoshinda wa persuade, tsi ndo enda wambio ka pvanu mi ndo za bange, hau pvanu ngamina gangi pvanu ya utrafic, ndrongo fulani ya hwiba magari ruze hau ya djau, sha ndo mnikani ze matériel. Mnikane mbapvi za zindru, mnikane mapesa, wandzo ende vacances hau tole billet, ah maman, attends, je vais te prendre le billet, c'est rien, c'est facile, haunika. Yenda harenge mapesa, hata makati ngapvo wadzadze na wababa, ikao warende hando coffre zahe banki zaho wana wanu. Eyo twabiya mbi. E awe mwana hifa ndo pvedjo kaudji. Kamdjuwa mfanye semblant, ndo wafanye semblant hunu walile ze 2 jours, hata kapvadja paro fanyiha mba cérémonie religieuse, yahusiana no wana hatru wanu kabla naritso eshele ya ukabla rikana wana pvanu watsanu watsoulwa usiku dzima hafa, kodjo amba pvo walo waze uka milioni na milioni za wanadamu wolwa. Haukenda uka rielewa ukaya rirengo wana riwarende shamba shomiliya. Ketsuka na pvo yakaya ngarendo rishindi rundru makaratasi rikantsi pvanu hao. Rishindi rundru mbendru rili hao. Rishindi rilipvwa ze nyumba hao. Ne ila kari mwe niveau iyo. Sha ho sacrifier wana. Harumwa emesha ho yadjoka mema ya maudu dje mwana wa fulani, yabahatisha adjalo harumwa banki fulani afanyo hazi pvanu, hau yalo harumwa secteur fulani afanyo hazi. Ye fierté iyo ya uka mdru adjiremelee, yo nde idjo réjouir wala wanashe wahe no wahu wahe, waono ka pvanu karidja waswili harumwa daradja ndrwadji. Sha mwana mdzima ngondo yake ajali ya famiyi kamili, hauka ngamdjoka ze groupe izo eke mwana kadja parisiwa. Apva wase identifier piya malaho yahanyu neze adresse ngwao nizo. Reka pare reka tsi nda hupvi. Sha pvo ngo ma capable wa régler ze compte harumwa mdru adjina. Apvo ngapvo problème ukaya pvo sontsi piya, karidja pvuka harumwa situation hama nda zinu. Tsiparo sha hadisi nitowe pvanu ukaya ngapvo mwana yakaya yeha mapesa, hari mdzadze henda yarenge hendza he Komori. Pvatsina mwana odju. Ye mwana hadungana na wala mabosi adjatsahe mapesa djakadja yaona haelewa. Parce que mdzadze harenga mvi wa roha. Hapara mdzadze ho masiwani hadisi yo udjula yo mashuhuru. Hamuuzisa. Bo ma, ye hurenge mbendru fulani, ndjarenga. Hambe ka hurenge usi Komori, hau kudjarenga ba pvanu, opvahanu nlo pvanu, tsisa omdo mdzima ngo kaburini. Imma ngo nambiyo ka huyarenge, ridjuwe zo rifanyao mapesa ayo. Imma ngo nambiyo ka kudjarenga sha pvo ka ngo nibwandazo apvo linda ba pvo, le kiesi lahangu ndilo djo lilinda Komori. Ye mdzadze ha insiste hamba ndjarenga. Ndjarenga wala kadjakana sho ambe pve ngapvo, apvo rilahana bo mama. Ye mwana entre colère na désespoir. Bahati mbi. Ya uka mdzadze hahe ngu sacrifier mwana hasibabu mapesa. Ye mwana hasi pvontsi. Parce que apvo sirwa pvo wamwambiyo kaya, ou bien tu reviens avec l'argent, ou bien c'est fini pour toi. Écoutez, namshahadisa hama nda iyo, wana wa hunu. Mdzadze hama ndo walili dje pve le kiesi lahenda Komori. Halili, mdzadze halili. Donc, c'est triste, c'est malheureux. Ni hadisi hama ndizo apvo tsi mbiyo bahi sha ngapvo na za saya na za saya zidjiriyo harumwa za affaire zinu. Donc, namke radhi, ridje wakati, ridjeleze ridjuwe. Be duniya kweli, irende hama fitsi. Sha karidja waswili niveau hama nda inu hali inu. Omdjishangazo wa ndrabo, neze hypocrisie za udolila ne ze ndrongo za ladje hali inu. Kapvatsi mdzadze pvanu tsudjoke mwanahe, nguzo bange hau nge harumwa trafic yo ba magari, hau yahuza arme Marseille, hau Paris, hau Lyon, hau mahala. Izo ndrabo. Haukaya, rizalwa sontsi piya pvari dja pvatsu rizangarelao. Heni mndru pvanu atsoha ne mwanahe ya mshindo hamdjuo ke mwana hangu woyi. E daradja yahe heli fulani yena mastehi yeka na usiu yedjao. Woyi ye mlevi, woyi ye kakahunda honi, woyi yedjao, woyi yedjao. Donc, karina udja udziha. Kapvatsi mdzadze pvanu udjoka ufanya semblant, nyontsi piya, ro wadzadze, ro wababa, bo wababa pvanu, baba ntsovu mbo wadzadze, kapvatsi utsudjuwa uka pvanu ye mwana hangu hahana mndru fulani. Ngapvo walo ma complices, ngapvo walo harumwa zeze mamfu, ngapvo wamba ukambe se katsi zamba ngudjo ro wandru wadjani uwe, sha heni ndrongo zihana namna yo zitsaha. Barindi ni leo, mtsingodjuwa mdjuha pvanu. Nyi wadzadze no wababa mwandzo mlozo wana heze nyikumbi. Mwende mwana hadjambwa ngwandzo lolwa ni fulani pvanu. Hawe mwana mshe hadjambwa ngulolwa ni fulani pvanu, hawe mwana mme. Mdjuha nyontsi piya ngaridjulanao, ngaridjuwao heli ye système ya Komori wana, wadzadze hatru na wababa hatru wazifanyo hunu. Mwende mzanyu msi Komori, au mwenzanyu ngamwenda wata Pemba imo. Mwende mrwe madakala yahanyu yayo, ya shirki yayo, mdja mrinosa hunu, mribaibu ze ankili, risezi duku, ritsoka harumwa wiwiwi. Mfanye zo mwandzao, ezindru zila zende zibuha, endole tsambaliya tsabusa hundre mapesa. Ngamdjuhao wana ngwako hunu, ngwako wapvi yavu, ngwako djau. Ngamwendo mwone mafundi hasomo za zaima, hasomo ze dua, hafanya djau. Enga mtsingo kana wana waswili harumwa daraja ikao tsi nde emesha yahao wao tse sha nga sacrifié maesha ya daula ya kamili. Mdaza kamtsudjuha mwatsaha tsi fundi muhu tsi mtiti. Tsi mba ndrongo yontsi piya yotsosoma. Ye mwana we yalawe harumwa ze ndrongo izo Mngu ya muhifadhwi. Yapvo nganyi ma complices madziro bo wababa bo wadzadze harumwa ze ndrongo izo narambilane ze kweli pvo radja rambao. Nyontsi piya nganyi harumwa ye jeu yinu ya ukaya, ye mba ndrongo yarihafilisha hunu mba ndrongo ndzima. Ndeze mashuhuli zahatru zilo hunu. Ndeze batani zotsodo djwarenda ye dimanche mndru yadjo kala ntsi ze mwana, henu siku bundjilo ha fulani, nde wa mana na raba fulani ngono djau, asosa sofa ndo nana djau, usiku fulani ndo nana djau. Waka mi kontsi hunu, yaka uka yapvo ika mabundjilo endza fanyidwa wakati rado haze foyer ne ze pare ne djau tsi ndapva haze ndrongo za badiliya. Mndru urwe mwana ende eshi yandrwe ka urongoa tengweni. Mndru ubale mwana ende harumwa mbapvi hanu yaone tengwa yaelewe culture yahe. Yadjuo ka zila ndrongo maudu ndjo kwandza nzifanye pvanu ngamlelwa dhwamana. Ze ndrongo zo piya pvaha zidja zirende hukaya. Ika pvwadja divorce dahoni. Eka mdzadze katsu tapili yatsahe pension alimentaire ya claquer mbaba. Ye mbaba ngudjuwe profit pvahe hasundzuse mwana. Hazila problème yaka hamana ne mdrumshe, harantsi zila dhwamana eka ngudjo kazo zahahe. Rangu nde ne mdzadze rakatsi nde naye, she wadjibu ya malezi mkalantsi za kawo nde mwana hahe, ra hunu, ra iho ngudjo ko hukumlwa hizo, hakuwa lo duniani ngwadjo mcritiquer, maudu zitolwa ushahidi Mnyezi Mngu yasa nguono rangu apvaha. Na pvwe victime wa handa ndo wana hatru harumwa ze ndrongo zinu. Yo nde mana ikao pvanu, ngapvo ndrongo zindji ikao wana hatru wao masikini, ngapvo walo ma victime hata wa basculer harumwa ze affaire zinu. Mndru ngudjo amba makati, ngwadzubo harumwa piège. Hehe lisisi riwadeleseyo. Karitsu niko wana hatru wakati, si madhwamana rilo pvontsi dju pvanu. Ketsina mbaba, ketsina mdzadze. Eka mbaba ngutsoandzela wa hazini yadja kentsi harumwa matakala wa telefona wadjende yatsorwa domino hata hama pvala ngasi Komori shipihwa yadja kentsi yale omwiso pvala enda, pvala ngondole hazini 5 heures enda lala bahi. Kapvatsi mahadisi ya mwana na mbaba, kapvatsi mahadisi ya mwana na mdzadze, wa wandru washashi, harumwa ze communauté, harumwa e communauté ya shikomori inu, ze famille kao, ngwashindo wakantsi, lera ulamba hindru walipvwadzima wao na mbaba hao na mdzadze hao wahadisi. Wao wandru washashi, izo famille nshashi. Ze famille zahatru hunu, ikao ye 20 heures wakati journal idjo kwenda handise, wandru piya ngwao à table ngwalo pvwadzima, olambe mahoza, olamba djau, wandru watsehe wamba djau. Yo ha ushashi. Yo ha ushashi ze week-end wandru wadjiretrouver o Canal le midi pvwadzima, rihadisi, hau ripare ze famille leo, cousine wahatru awe cousin fulani wadje pvanu eno wana ridje le rifanye mna djosho rihadisi, riéchange, o wandru washinde watsodjiretrouver waparise ze ndrongo heli zilili. Donc kuna pvanu mwana mfarantsa we kandzana ndrongo wendje katsi wana ndrongo hali yo. Na mdofe hemu wana hatru wadji isoler yo, oharumwa ze jeux, ze makati mendji ritso waona, ze évaporation zaho wana za 3 jours, za mwana wa 14 ans na 13 ans, utraîner pvondze hata mdzadze ndarenge, edara hadjivini hata ena mbaba pvahadjitahula, ye muwaha kantsi harumwa ze jeux hula, e mwananya nge pvontsi katsudjuwa pvala hadja sanga pvata mdzadze katsudjuwa se mwana hadja lala ne saro, ye ere mbaba. C'est pas normal. Donc, narifanye attention. Haukaya, yapvo rifayi. Karidja djodja harumwa ntsi. Ustaarabu watriha. Ritsodja ridjibali ya teheli raka Komori. Tsi ndeheli rilo hunu. Komori ngapvo garantie parce que udjuwa ndo hondzo hantsi mwana mrani. Mais on sait c'est quoi. E Komori isho ndrini. Ye hunu. Tsi haki haukaya, wana hatru wendji wafuba makaoni mozioni kabula. Eka usahono e mwana haho. Hadja hambo kaye hale mwana msomo hale mwadja udjitsashe udjidjuliye pourquoi. Be katsi ndo wa debe debe ngapvo osoma hazi pourquoi. E mwana atsitswenda hata asoma hazi. Sha tsi ngwamba eka tswandza ndrongo donc na pvo ngomono na makoshi ya hali na ndrongo na ola tsi ndawe tsi nde umniko. Kudja paro djuzisa. Sha nde kinyume ngondo ndo uzise mwana ula mapesa. Rangu esa ndiso uzise mwana haho mapesa yo unika ngofikiri ndrongo ndi. Rangu ese mwana haho enda rwa enveloppe ya timizi 1000 euros yadja unika pvala ngodjino na ndrongo ndi. Parce que ze problème apvaha heli za kantsi, ye shahada shilo idziro harumwa ze ndrongo zinu, Be ze ndrongoo zinu zahe culture ya shikomori radjareta pvanu yaheze mashuhuli, no andzari ndo djibwa no djagara. Heni mndru nakubali uka rilelwa, rizalwa, heni mndru ngena mbapvi yahahe. Heni yombo ka ye tajiri, wo ye tajiri, heni yombo ka ngudjo keli Mnyezi Mngu yamumbia ngapvo ngudjo mumbia. Pvanu ngapvo wandru wadja hunu watsona papier, walona maesha ya hangalamu handru zao neze famille, ngapvo wadja walona papier yatso shindo basa uhane ze ndrongoo izo. Hauka ze ndrongoo pia zo ngazidjo tsena heni ya yaho nizo wabaliya. Epvenge tsandza nimwambiyeni ukaya mali nga mali mbi, kwezi wadzadze hatru wababa hatru. Na ritafadhwali rindjie harimwa ze résolution runde shawiri, enga rifanyao. Mimi binafsi nganimwambiyeni ukaya e situation yahusiana neze mashuhuli za hatru hunu Farantsa, ngiyo mengoni mweze problème ndziro zadja zaridjiliya harumwa wo mlelo waho wana no wakati wa uka rikesi no wana. Na ritafadhwali. Tsishelo ka ngapvo mdzadze ndo violé wala harumwa kumbi. Ngapvo mndru fulani ya traîner salini. Ngapvo yapvolewa harumwa arrêt ya bus yaka ulala pvo e ronfle. Ngapvo djau. Ye zinu za barindi pvoko zinu karidja zingaro ha nvu, karidja rendzo ha nvu. Ze ndrongoo zinu. Sha unu ndaula upwari no udjagara wa mkomori. Mahususu Mngazidja, ba mdjo ndekse. Hauka ngasina wananyasi wahe masiwa mandru adjina hunu. Pvanu hata wandru, wana hatru wangamiyao harumwa ze affaire zinu wendje kamwendo ishiya. Yapvo wawenda si, waheshesi waihu. C'est dommage. Ngapvo hata watsona mikontsi hunu, wasa wandjia harumwa ejo iyo ngaridjuwao. Hauka pvanu ze renseignements ngazifanyao hazi. Pvanu harumwa wandru wawanao neze ndrongoo izo ngasina wananyasi, hama ndasi, wani, wasi, wasi, wasi. Yapvo ngwaonao wanao pia, wadja harumwa ze prison, waulwaya, ze ndrongoo izo pia ngwazienshio. Donc, namtafadhwali ba, ngapvo wamba ze shuhuli zizilwa na iyo kazino paro zilwa. Hauka pvanu eka ngapvo mtso udjuwa pvanu sisi wana hanyu rilo pvanu. Wandru mahanyu nusu. Kana pvari ndjia hata harumwa ze nyikumbi zanyu izo si ukantsi rangaliye riwone za barindi ni wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wandruwashe hatru, wadje inspiré ha kwa harumwa affaire ile. E ngoma ila uyo, kwelo pvahanu pvwalo shetwani, yapvo ndo pvahanu mwanadamu akawanga mahaku. Pvala ndeho riyaheze mali zendo zetsambazwa pvala neze projet ne djau. She mna igoma ola wayi. Na ula utsoka mndru ngondo yasuke, yapvaye mna ngole, nde pvala ndo, hata wo ndo djangaliye kama pvalo la ende udjiswa harumwa wandru walo pvala pia. Ani, wasa, wandru wasa wasukombe harumwa problème ya influence, ilo virtuel ikao uyo, ye réalité pvala ngodjo pvo tasi harumwa utsoshemeza na malandzi na problème udjo ka uparwa hula pvala djau. Donc, eka mwanadamu, nyi mwarizanyi urambi. Eka mwanadamu ngwandzo harumwa cérémonie ndzima ikao mahala hama Marseille ngapvo nyikumbi 10 au minimum harumwa samedi ndzima. Na Paris, na apva ngizo mahala pia, tsipaka Marseille. Mtsitso done 50, apva kapvatsi mndru utriyo Marseille halambe se mndru utra 20 euros, 30 euros, Paris, je sais pas. Apva mndru yetra 50 euros ngono haya harumwa ze affaire izo. Apva mwaliso yaho kumbi ndja harumwa yaho wandru waume. Sha pvala sitsone 100 euros ne 50 euros apva lwenda pvala. Non, non. Pvala mndru natsoangaliye projet yahe mapesa yadjo kauya harumwa harumwa mfumo, uka mndru mshe yetsi hama mwanamme. Tsi mndru ngudjo vemba nkandu yahe leo ipve maudu yo pvo shawe, mna nkandu alasiwa hao, mna nkandu je sais pas, ngodjo shinda umva ibenge henu siku harumwa shuhuli. Ne mna costume ndzima hola, ne mna pira makoshi. Omuhimu ya fulo yake mrahafu, ne mna kofia uvaye. Ngotsodjo djwa hona mndru na wana ila ndrongo ya quelque temps, wende udjo tsiwe hentsi, upveze ndjeni ne zindru adjina udo henda. Ye wanashe hatru no wandruwashe hatru, wawo nde mana mwamba nuka pvanu mziro ngo uwo, uwo ngo mengoni mweze ndrongo ziwa inspiré yo harumwa mna ngoma ola. Hauka pvo le gauni linu ngudjo kahona haho liva maudu tsena, ba ola fulani ngudjo komono ka pvala haliva djana harumwa ukumbi wa fulani. Il faut absolument yahundrwa gauni la nyumeni. Ngapvo wadja stratégie apva ndo sonya africain, wapvunguza mbapvi ze hasara ngapvo. Sha pvanu pvwaka folie hunu yaho wandruwashe hatru no wanashe hatru wanu. Magauni ya 300 euros, yandja mo la kavu imo yadjaya imo. Harumwa ze balcon. Zo nguo wazi, yala mapesa, pvanu mikala wamba pvanu ka pvanu ezindru tout autour de nous, c'est de l'argent. Zinu pvanu pvwahendru sha ndo wamba troku, mndru nguro makoshi nda badili shati djana. Pvanu yanu mapesa. Parce que ngamdjuao ka hata itupa vide sha marashe, eka hubala honde mahala huzao marashe, wotsokana moins 20%, ebala kudjonda mapesa. Isho etupa waruma marashe yahisa wabala wahenda. Weka neze livre kutsurumia hubala honde pvanu fulani, ngotsonda hunikwa mapesa. Weka ne makoshi yanu kutsurumia ngoya balo hende pvahanu, ndo mndru arenge yandzo ende yahuzo brocante, haunika 10 euros. Donc, pvanu ezindru loni zo malahoni hatru pia, inu valeur ya mapesa. Yapvo namstane mwelewe ukaya, enyi kamtsione affaire yo ka mndru ngwandzo ende, pvala ngapvo nyikumbi ntsanu, ngwandzo azizungule zo ntsanu, sha ngwandzo heni kumbi pvala heni usiku pvadjo koka ukumbi, yapve gauni la nyumeni. Namwangalie ze garde-robe zaho wanashe wahatru na wandruwashe wahatru leo. Ze nguo waloni zozo kazidjadjo tini hana mro. Na yapvo kwatsina stratégie pvo watsamba kaya, ngasi wanashe wane, ikao mathalani ngasi Paris hau Marseille hau Lyon, siri hana tsatsi yahatru ya magauni ya valeur ya djau, na ritsonda rafanye mna hindrini wa Bon Coin hau je sais pas quoi, ze mariage za ukumbi na djau pvwake mdzima ndo zi sélectionner pia, ye recycler yedja yadjirisa pvoko yo usiku wa udzima wonda mna riali ani wakena ankili, hau wende wabwe maduka Komori, wado zipve ahula windrini, she zindru izo zidja zidjamu, yezo zidjo pvahizi hande za mwando, gauni dzima lidjondja harumwa kashandahu. Donc izo ngamwandzo mwelewe. Izo ndrongoo zilo ndziro harumwa ze ndrongoo zinu. Epvenge yapvo tsandza neleze pvanu kaya, namfanye djitihadi. Mwelewe uka pvanu, rangu wo mlala utsione benge wa diero, udjeze nkabwa utsi ngwandzo ushanje nusiku, hauka nyi tso shanje pia. Ze mbere watra leo tsi ndo zo wandzo tre maudu, yapvo esa watria leo tsi ndo djo kota maudu, wo mlala wa pvaha leo tsi ndo wandzo pvahe maudu, ze ndrongoo izo pia wo mapesa na pvala dingoni ngasina wana, ngasina ulezi, ngasina hata mwana ngulo likoli hadja daredje likoli habwaka kadjondra hata mba yaourt, ani hadjitsaha. Hauka pvala mdzadze yaho wangu ndo hadjola habari, ye mfumtsanu ndo mlazo mwana, ye djumwa ye mwana ngula ndo dahoni, ye mfumontsi ndo kumbi, ye mfumbili nde maulida. Donc mfumo wa kamili mdzadze na mbaba ngwa udjumo tso zunguli. Ze dja zahe mbaba, c'est pareil. Wo mdjo habari, ngo hama pvanu ngasi Komori, wende wabwe mabanga zo wakantsi, wala wo mokaratani no harumwa ye madomino, wende wakantsi wo misirini, ye shahula shipi wende wali walala, wo kwadjipvala mwana wo likoli hende, ye kadjenda, ye hadungwa, hata makati mndru ngu convoqué waho likoli mndru katswenda harumwa ye rendez-vous. Ye ngamfikiro ke zo ndrongoo ndini zo ndrongoo hama ndizo. Ngolalo nyi maparanga mlala uraho wana we djadja. O wana ngwanikwa ulakile wana ma mineurs. Ngwanikwa ulakile waka mo ndziani. Nyi mwawaza mwabidi mwapvirilie mtrende mlala ro wana we djadja. Yapvo ngasi harumwa problème ilo ndziro. O wababa, yapvo ze ndrongoo ndizo. Amlozwe mwana apvo ngamwandzo ntsuona mba ndrongoo itso tsi ndo tso kaya, nionesa harumwa le bavu ne mabeya, ukaya ngamlozwe amtsi ngwandza 10 000. Kutsutsaha udjo kabala zila ndahupvi. Ye mapesa la ngondo ya pare kutsudjo kabala ngauna wana dingoni wandzo wangalie. Sha ze ndrongoo zatru tso rikantsi harumwa upwari na uvwantara, zirisababisha leo ngarilatsao ye mbeu, ngarilatsao ye twamaa. C'est dommage. Wanaho wananyasi pia harumwa ze ntsi zindrwadjina. Wawe karende o bledi. Kamwishao wana rilo sina omunu wondo bledi ngondo dja ngondo, o ngwendao wasove ndrongoo zindrwadji. O wana ndrongoo wahao, ngwao harumwa business, ngwao harumwa business na mfanye attention. Pvanu rihana mwananyasi pvanu wambwa Ababa, l'homme du moment. Ola homme d'affaires, ola nge harumwa ze business, sha ze business zahe ula na zindrwadji ahuzu wafanya ze, ngapvo wadjo do mona wafanya ze ndrindza zila wamba pvala ambe se Ababa na Abela pvala. No. Na pvala wo ngwaona izo wahundrao wafanye hazi yahao, wabwana maluka wahao, wendza wenda upvini, course wende imwafanya na ndinu wawala, ngapvo wahula we magari, wenda wehuza, ngapvo. Y a beaucoup de choses à faire, harumwa ze génération zandzo zike harumwa ze business, raha ne argent facile, sale, idjoka uka victime yahao, wake ma victime wahe système, raoro wawaza. Hauka pvahanu ridjo iho. Ye mapara mlo no wana walio harumwa ze affaire zinu. Ikao kamtsu dénoncer na nyi ngamdjuwao, kamtsufanya namna yo tsaha shawiri. Ngamdjo enda makata mdjo enda interpellewa, parce que wana mama ndzo ndjia pva harumwa ye hadisi yahe mwenye ntsi inu. Ye mwenye ntsi inu hari délaissé parce que wo walemewa no wadjeni ne zidjiro pvanu. Hauka ze kufuru zindji zitsimbwao ndasi, izo kweli. Harimwa ze ndrongoo zidjiriwo harimwa ze banlieue zinu pia kuna hona mwana wahe mzungu waye yapvo. Harimwa ye affaire ni rihundrao. Sho wendji ndasi. Donc yapvo mi ngamwandzo nimweleze nukaya. Wowo, wao tsi ndo watso kortsa sha solution. Linu Darmanin yambo Maore leo. Izo ngizo pire raha ne zidjiriwo hunu enu siku. Na pvo ngena ye Sere Sweet ngiyo Marseille yapvo wamba hari ngwawanao ne ze affaire zinu. Sha wao ndo walo ma complices wa handa wahe affaire inu, wao mndru wadjo amba kata wao ndo organiser makati ze affaire zinu zidjiri he daraja inu. Haukaya ntsuona mndru yafungwa. Yakaya yafanya ndrongoo za hali yo yauwa mndru au yafanya ndini yafungwa. Hotsuamba horohwa pvo mwangoni wahe prison afumwa. Ewo ndo pve yadjo kanguroho. À part yo keka ngapvo ma complices wananya wafungwa wona ihula wa juge. Sha ye indji ndo pve yadjuwa. Hau mndru yatsuamba haka mahala fulani. Direct hasa hareperewa, pvala ngapvo wananya wasa wamdunga dingoni wadjoka nguru ho mahala fulani wamfuma. Wandru walo na accès udjuwa, wa uka sur écoute. Wa udjoka mdru inge mahala fulani. Namna fulani ha daraja za hadju, wao nde mapolisi wao. Wao ndo warishiliyao, wao ndo warilokalizeyo, be nge ngapvo système ya teknolojia pvaha mdru ngushindo hakane telefoni yahe. Hudjuwa sha mdjoko watoto wao, wa watoto wa préparewa, ze telefoni zahao izo, ngizo difficile à localiser, tsi ndrongoo zo kaongo ngodjoka ushindo mlocaliser kaya, kadja désactiver e localisation yahe, e géolocalisation ka ushindi humparisa. Non, non, ngapvo na système za wandru ikao ngwao ma complices, na ngaridjo hamba nde madjeshi wao, oharimwa ye affaire ndo wanatru wanu. Apvaha ngaridjuzisao, yeza habari yenda yakauha apvaha ilo ndo wakomori wao tso wendji ndo wadjuwao. Est-ce que wanu wahindi wasa ngwao mabosi? Est-ce que waelewa halafu wahatru ndo raha watsohelewa? Ngapvo taratibu hindri? Ye namna hindri niridjoka ufanya hata ruwaneneze ndrongoo zinu. Ndrongoo izo ngizo za handani za ukaya rengo wakati si wakomori, rikubali uka ngarikozao. Parce que eka mbaba, eka mdzadze, shi mashababi wakomori, rilo pvanu pia. Karitsu tabiha neze djanaza zaho wanashe watru, no wananya seni suku wapvahizo hao pvanu, wesa Komori, apvo karina hundra solution. Hauka kazidja paro hambwa, kapvatsi msiri mdzima tsi wa Paris, tsi wa Marseille, tsi wa pvahanu, waparo heza le, pvwatsoka mdru mdzima ra imamu, hau hatwibu, yamba namziye rangu rombe dua ho mdji watru ne zundru wanatru pvanu runde solution. Tsi ndo wahindi, tsi ndo wakomori, tsi nde maafrika mandrwadji. Donc, yo nde mana mbo wendji ngwaelewao. Halafu mdru katsudjuwa ngurongoa yambe dje parce que ngudjoka pvala umfo wahe mwana pvala tsidjuwa, uka entsi yadunga ila ngufo. Donc, apvo ngiyo hama mdru yahiba, ulo mhara ho kubali uka pvanu tsibi. Hadaza. Sha eka kweli henu tabiho. Yo hata ngapvo kotso remwa ni crise. Heni mdru tsudjuwa ze ndrongoo yatsoshoke mwanangu afu. Hafumwa. Ebo tu waye uka pvanu yenda hazina mba. Wewe wawe mdzadze wawe hawe mbaba otsodjo remwa ni crise. Sha eka roho ngiyo makini ni yadja wono ta andizo mngwanza, c'est pourquoi? Parce que pvala ukodjuwa. Na wo hudjo kentsi yadunga ila kana hudja. Sono ka wo, yo ndrongoo ndziro. Sha pvayi ibidi hakika ridjuhe. Pvanu mana rilo na ambassadeur hunu. Rilo na ambassade Farantsa pvanu ila nge pviriliyao wakomori walo pvanu. Badala yaheze mikataba yahao, yahe diplomasi ya Farantsa na Komori, sha hata sisi wakomori, ngasi wopviriliwa. Henu wandzo nde mba ndrongoo pvanu tsiparo zamba pvanu. Ukaya, pvwaka raisi Mmali, emamalien wado ze mara mahondziani, watambishiwa pvanu hata, bahe raisi Mmali hapve habaruwa hunu. Hambe raisi Mfarantsa, Hollande, tsiola Hollande dji Sarkozy ukaya, yeka ngwandzo wa Mali watsuze mba hata mawali pvaze luwaye wafanye mesha hao. Epve ngapvo wazungu walo hunu pvao na wakao wadjeho pvayuzo wao wafanya ongozo marama, sho walo hunu wao ngwarengo zindjanizo. E diplomasi ya Mali, ambassadeur Mali ulo hunu, hagérer situation wa Mali wa étranger warimwe situation ze marama. Sisi ngasina ma ambassadeur kartsi tsovumbwa Hamada Mali wo yadja leo. Wananu ngwafao ngasina mahana mahana ziri hundrao. Ngapvo problème ya bras de fer yahe consul ikao quelque part ngandzao wandru wakentsi waone parce que quelque ye hadisi inu ngiyo ndziro. Sha waye kadja paro djimanifester harimwa le suala linu. Kadja paro mena enquête yadjuwa ya ambassadeur watru ulo pvanu, remleo, remjuzi, remdjana. Yahundra ndziya ya soutien, yahe problème inu ra poser swafi problématique radjuwa pourquoi. Ye Mfarantsa ashinda yawana neze habari zaka La Courneuve, neze zaka Grigny, neze zaka Évry-Courcouronnes, no harimwa ze banlieue zilo hunu pia. Yatso ushindo wana ne situation ya Marseille. Ngapvo ndrongoo ndrini pvo hari pvala. Ngamwishiyao hata ngapvo majeshi hunu pvo Kongo waparisao harimwa ze affaire izo ngwatolwa muhazini ngwafungwao. Izo tsi ndrongoo za bwanda, izo ndrongoo zijulianao. Donc ngebidi wo wakati sisi apvaha rikentsi, yo ketsi no walo Marseille ba. Ye suala yinu, ngebidi wo wana wa Komori riwonane pvahanu, rihadisi, runde solution parce que handani, yeka ritsokana wakati mahususu, rirenge date, rihantsi la udo, sherehi pvwadzima reomba dua. Oharumwa wana wa Komori wa ulwaya wafiya harumwa ze affaire zinu. Uka heni mwaha ngapvwafanyiho sherehi nkuu ya dua yaho wana hatru wadhulumishiha. Ro wasababishiwa, ro wadhulumishiha ukaya emalezi, owawazaya, ngwadjo huziswa maluntso ya kiyama, ro wababa, ro wadzadze, raheni mdru wa famiyi yawo na ze ndrongoo zila, yatsuziudza na kabula hau ya interpeller, sha ridomba dua eni mwaha yaho wana hatru, reomba dalao lahe ze ndrongoo zinu, yo ya handani, yapvo wana wawo walo harumwa ze affaire, ngwadjo do udjuwa. Kaa, pvanu, Ngapvo ndrongoo pvanu ikao ngazira interpellé, uka pvanu wadzadze hatru ndrongoo zinu ngwazionao. E ya nkado ya pvili, surtout mimi tsidjo amba Marseille, ritsitsahe mahala hundru wadjibu hondo hupvilume wanu wendji. Wandru wende watsahe, oharumwa e madhwamana wende swe Marseille leo wahe sirikali. Rikena mbapvi hanu mahususu, dje place Bremali. Pvwandzihwa, owana wa Komori wontsi pia wadhulumiwa harumwa ze affaire zinu wadwandzihwa. Heli ikao ngazidjo de interpeller ze cerveau zaho wana wandru wadjina wabaki, wadwelewa no watsiyo. Baho pvahanu yapvo, apvo ndo pvahanu pvwadobidi pvwafanyihe sherehi iyo. Eka heni mwanadamu yena uhuzuni na hamu, ye pviro pvanu yapvo asome liste yaho wana madjana wafumana, no wafumwa, no wapiégé wa harumwa ze affaire zinu. Labda ngapvwadjo djamba wakati wandru washinde wa prenne conscience ya eze ndrongoo zinu. Sha kena ukiri ritsodo amba harumwa ze réseaux no hendelea no marangani, pvale ntsu apvili bahi, mbaba asa adiwaza pourquoi mdzadze adiwaza ukapvwa ka ndrongoo fulani. No, ngandzo like banguzi lido tunu kwa heni wakati, ridjo udjo nda dalao. Ngandzo wakati ridemande, parce que pvanu, inu twamaya, owana wa Ulaya wao wa maha 25. Wao kwatsi sawa no wana ndo wende sawa esele kanti Komori. Dawapvi wao ridjuwa uka wadjoka wakana maesha maudu wa sede Komori, harumwa secteur indrwadjina. Yo tsi haki. Karina udjuwa rikentsi riferme ze hanywa ne matso rikama karitsuona, benge ngasina wadzadze na baba, walo ma complices harumwa e système inu, sha nge bidiyo rirenge ze ndrongoo zinu ame. Nge bidiyo rangu leo inu haini wandru ikao ngwandzo wafanye ukundi, Marseille. Hau Paris, hau mahala fulani, ho usoni ridjo imo. Ndjatsu amba iyo résolution djo fanyishiha pvaha. Sha wandru nande wakentsi wakati wakena limite ya heze nyikumbi, tsiparo zamba pvanu kaya, ukumbi utsishiye mathalani minuit hau 23 heures. Hau pvakaza lera ya handisa na lera yo ziya, uka a, ye maulida ni wa baba. Quel que soit heli mwandzo mdorenga ze bahasha uka pvale wambwe, tsiparo enda ndini yapvo nyumeni pvanu tsamba tsina henda tsena, no ngaridjo kana mwanono. Sha izo ndapvo ndjadjo shinda uka pvanu ngapvo culture. Sha mi tsi fani haku. Sha mndru ngwendo wa baba wa ili bahi rangu. Watsi ngorenga lera ndraru djumo tsamba ndrongoo za langu watsi wandza do tuna mapesa. Donc, ila place owadzadze wadjo dja pva wandise ukumbi kabula, ni wa baba mwakase. Na pvo ngambiro mabwandru ashangwa homo rentre, yewe mbaba andzo wandise maulida 1 heure. Uziye 17 heures. E apvo maulida pvo koyo ketsi na ndrongoo zindji sha ndo tsombe dua pvala, rile mba hindru. Ye ho tswandza mndru mbaba mdzima arenge lera mbili za discours zo tswamba, hutuba no vumbwa mdji wa kamili no atuna mapesa, ila ngaridjo roha pvo sanga. Na mwende mwa réforme ze ndrongoo zinu. Wabuhe namna yoka maulida kayambwa 1 heure, yeke bwana harusi. Kadjo ndri hapvo 1 heure yapvo ngudjo na mau yapvo, pvadzima no komdji wahe ngola pvwao. Bwana harusi yako hazi, yako yapvo 13 heures, hawe kandwa swala dhuhuri. Wandru wahe ntsu ka 15 heures et demie, 16 heures au maximum, yapvo ze affaire zao zisa, uka pvale wadzadze wala wandza wale, pvao. Pvahe mdzadze yadjoka 17 heures 30, ze ndrongoo zangu ngazendisao hata 23 heures ziziye, zidjo permettre au 22 heures 30, zidjo permettre salihu, eka ngapvo warenga ma traiteur na djau zo zindrwadji, ngapvo wakawandza kena bale masihu ya majeni. Wandru wahundre ndziamba kaa, ze ndrongoo zinu kazina tsodjo rengo siku dzima zifanye toute une journée hata pvo tasi. Eka ngapvadjo koka ukumba udja wadje pvale mwato arabwa windrini, izo ngazidjo djwa udja secondaire chez en fonction, ne hela ndru wadjo organiser maulida no kumbi. Wa baba mdo libérer ze salle kabula, mwe permettre pvaho wadzadze udja kabula. Wadzadze pvao watsitsorengo kaya, non, non, atsonda rake pvala atsore maigwado hata 3 heures du matin na 4 heures du matin. Non. Pvala makati wana pvao wandza wafanye bali. Yapvo kamdjaleje bali yaho wana wala na karino djo wadhulumu. Na mfanye namna uka mwa aménager ze ndrongoo zanyu zinu. Hauka ukumbi uso 4 heures du matin. Wotsi ukumbi. Yo ndrongoo ndziro. O wana. Watswenda harumwa ze nyikumbi mwantsi zando. Pvanu hunu ngapvo ndjao mro. Harumwa ze nyumba pvaha ngamwonao. Nyumba ngazivundziwao. Ngapvo mabandi wasaba wadingo ndjao malahoni were memi wangu. Wenu kiza nrusumu. Izo ngamzidjuwao, ngapvo disque za CD zitrilwa harumwa ze boîte à lettres, izo piya kaka mtsina shawiri ya ufikiri. Ngaridjo hulwa hunu piya rife pvatsina uka rizidjuwa. Pvanu ze crime apvaka tsatso kantsuka mpaka mndru afumwa, owandru wanu wahundru système zindji. Ni weno keka mndru hadiwa ze lakile ho mwango dju. Hau halatse lakile. Mndru udjwa hadja harenge radio. Kaho ndo ufanya radio ya hezi Mungu. Wedjwa hubitsubuwa, ye shidziwa mwidzake kadja ufanya zo ndine ka ye mndru yihasa hatartibisho kwa ndru ano kwa doka pvanu. Nanyi mrenge ze dhahabu zaka Komori piya mndru amdjaze hantsi hunu. Na mrentsi rikena wakati ridjo organiser ridjuwe zo randzao pvontsi dju pvanu. Epvenge kwezi tsirongwa haku, Na tsikana zindji nakandza nambe, sha ngamdjo ziya pvanu, rombe Mnyezi Mungu rihundre wakati. Tsina hamba za mafundi, hauka ngapvo wambao ngo mafundi, no wao tsi mafundi. Tsina hamba za manotable, tsina hamba za ndrongoo zindru adji ye solution nge watru sontsi pia. Heni wandru natsonda wakentsi wadjirongoze, sha ngarandzo rambe wandru ukao, ndeze famiyi zilo no wana wafanyao ze ndrongoo zinu. Wadjoka izo ngwadjulwao. Yo mndru atsidja uziso ka ewe, tsone mwana haho pvanu fulani la Joliot au Félix Piatemi pvanu fulani harimwa Barricade. Awo tsi nde, awo tsi nde mwana hangu. Izo, wandru pia ngwadjuwao. Mwana wandru pvile ufanyao zinu, mwana wotsi wandru pvile bo hari pvala fulani. Donc, pvanu apvaha idja wakati yokaya wandru wala mho wakentsi midji. Eka wandru wadjoke mwana fulani ngufanyao ze ndrongoo zinu. Wandru wamdjiliye. Nde wampare wamrongoze. Wamwambiye atsi wambe mwana iba kana uhayani fuma. Yewe mana utsoshinda we identifier mwana haho rangu titi nindi. Wamziya kabula wamtowa. Pvanu ngapvo hata watolwa nde wabaki Komori. Parce que wala ngwatsaho ne mabandi. Mdzadze pvala nge complice. Wana mdjo kandza nu, apvahizo haraka apvehwa Komori. Hende abaki hula. Sha pvwe kabaki hula wakati mwindji wo mdzadze ngodjo ulwaya. Hau we mbaba we mwananya. Hauka wao wandru wasa wamidentifier ni pia. Wadjuwa wate madjoma yo dahoni iho. Pvanu wandru wala, wandru walona niveau za hadju za utwalile zo wafanyao. Donc, we mabosi wao hotso ufa yoka ajali, nane kawafunga utsotolwa pvo tasi, hauka entsi inu ngwawasaidiyao. Pvenge ngarihabiliyo ye sirikali ya Komori. Hususwani harimwa ambassade ikao ngiyo ya Komori ilo hunu. Le shawiri linu mundre wakati li mettre en place, wandru watwaliye wadje situation ho wana, be mbe uyisa. Ye mbe uyisa ridzihiwa na wendji. Mndru atsidjirejiso kaya, ngamwandzo mndru amba ndrongoo za djau napvo, iyo ngamwandzo ndrongoo zo wandru ma adversaire watru batsi shamba ukaya, ngamwana mtsingo amba ndrongoo za siasa napvo, ye malezi mnyapviri. Non, non. Wo kwadja uhusu. Pvanu sifa misi wandru lo harimwa ze ndrongoo zinu pia. Yeka tsi ndo mdji. Ndele daho. Eka tsi ndele daho nde yontsi yo famille. E pvanu famille ndi. Pvanu mtsoantsu ke famille ya mndru mpaka ndola mndru yazalwa naye. Nawe ngodjo henda hata ahwende hulola mdjini kawata tsi ndo hahusu hufanya famille. Pvanu famille nde heli inu. Famille ndo mwelewano. Famille nde lugha ndzima pvo rongowao. Rala pvahanu pvwadzima. Nlo suru kantsa tsodjodja. Perashi hauni dje la Part Dieu. Niparise mwana ma mkomori akantsi pvo 23 heures pvala hara tetre. Nitsomu hantsi pvala yanenzangu comme ça. Yo famille. Donc, na mrentsi ba pvanu makati ze ndrongoo za siasa zinu ngapvo wandru ikao, ngwaonana complexe, ngwafikiri uka pvala hama pvanu, heni ndrongoo wandru wamba za kisiasa, awu ndini pvala mndru ngena raison sha ola katsina. Le suala linu, linu naridjikome sontsi pia. Hauka linu kalitsina wa famille na utsi wa famille, nu communauté nde ivumbulwao. Owana wao, rawaka wandru waka useda Azali, rawalo walo contre siasa, she mwana wedjo mkini hamdzima we pvala gari hende zahe, daubine, harumwa ila gara ya Marseille Saint-Charles, haparisa mndru mdzadze ahe pvala eka na utsahoka, na pvanu wana wao wendji. Wao ndo wako kama gentil, harumwa ze si uona au rez-de-chaussée, wao ndo wako djusi za ndre mikoba, wao ndo wako na ndro wandza wasaidiye, wao ndo wako wandza wafanye djau, wo kwado tsahoka we mdzadze fulani, mdzadze fulani. Haba hatimbiwa na magentils hali iyo, wala ndo wasukombeyo harumwa ze affaire zinu. Nyinyi wanyu ngamdjo shinda mwa identifier. Donc wandru wadi ngorongoa pvanu wamba, pvanu ngamwandzo mtranu napvo wananyu wa. Non, non. Inu ketsi question ka mndru alo pointer doigt. Wala ndo wananyasi, wala ndo wanashe watru, wala ndo wana hatru. Hauka esela kanto nda wo isauver ndo wana wala. Wana wala sisi wendji hata si karitsudjwala, wala wana wananyasi wazalwa midjini wo karitsuwadjwala kwadjala ntsudjini, kwadjala mahala fulani, sha wala wana wahe Komori, wazalwa pvanu wariseda sontsi. Apvo ketsina wadjibu, mndru adja ndo pointer yambe wana hanyu, o wana wakoza Marseille, waulwayao Marseille, waulwayao Paris, waulwayao Nice, Lyon, hata mahala pia, wao wana wahe Komori, wao wana hatru sontsi pia. Hauka yambilwa kati ndilitsola mndru, lozala mndru ndrovi, na izo kweli ngarizionao, na mndru atsidiwaze, ba mndru katsudjua, opvahanu destin yahe liyo. Pvanu leo mndru ngutsodjua azalwa ntsudjini nda lola Fumbuni, olala wa Fumbuni adje kona lola, olala wa Zibandani hendza he Milembeni nda lola, hata hasontsi pia. Le bali lo pvanu sinu wa Maore ngatsingo wambio ka si damu ndzima hata rilola na rizaya. Donc pvanu e question inu mndru atsido andza upusiza mndru adjina. Hauka si se communauté yahatru indji si karandzo roha. Na hunu mndru nguloshe yatsubidi yale no yakena mo. Izo mengoni mwa ze problème zarihundra tsena pvanu. Harimwa ze ndrongoo zirundro zine ze, neze ndola no wana, wana wa abandonné wanu wa baba, ze problème zadja hunu zindji. Ono, mndru ngudjo arenge mndru amba pvala ngumrendo zema, ula mndru ikao reka ho mdjini, kadjadjo rongoza mndru. Hawe famille yahe kwadjadjo kubali mndru alole mndru. Wandru wadja wataalamu nu pia, hautsaha maesha. Wandru wadja wafanya famille, wakubaliana ndrongoo, entso abili kufuru na dola uso, Na ndola zendo zitsambaza midji, zitsambaza famiyi, zitsambaza bavu. Izo piya ngazindjiao harimwa emalezi. Epvenge kwezi, ngamdjozi yapvo na utsaha swamaha. Eka tsi kamle ngamtsaho swamaha wadjau. Eka tsi shindi tsirongowa, wendo usaidizi wa Mnyezi Mungu. Eka ngapvo hanawe sa kalima, ngamliretire, nitsahe swamaha, nimwambieni uka ngaridjo uredjei harimwa emada. Inu ladhima rido ipvira mbapvi, apvasa inu hata rilamuhe, rombe Mnyezi Mungu rishitane, ridjimete en contact sina wananyasi walio harimwa emidji mindrwadjina na djau rione namna yoshinda ridjaribu riwaswili harimwa edaraja inu. Nombe Mnyezi Mungu nishemeze pvanu wababa hangu wahe Komori walo pvanu, no wadzadze hangu, wanyamize le suala linu uka mdjo kaze nyikumbi, ila piya djinkuwa uka pvaho pvahanu yawaswili, waswili hama mitsango. Ze nyikumbi zirende ha tontine, hauka eni mndru wangaliyo ndrongo wono uka pvaha, badala ya hali rado andisa raona ze nyikumbi zinu, si wona na makarto wahantsiwa, wandru wenda dotiya, apvaha ngono hata ngapvo wadzadze hatru, na wanashe hatru wemona leso, wantsu sha shilendini, wadodjifunga hunu emadjau, ngapvo mirondo edjo pvale dota mapesa pvala rangu. Ngene yaho, ntsudjuwa ula bibi harusi. Enfin, en tout cas, ze nyikumbi rendo ziya pvaha ngapvo wadjo uremwa ni crise parce que wasa wandjia harimwa système ikao ngiyo piège. Pvanu enge Mfarantsa atsodja pvanu apva bloquer ze nyikumbi. Andjoka ngapvo wanashe hatru pvanu na wadzadze hatru wadjo koka harimwa problème. Parce que wende wahantsa na zifunda wana mitsango, ngwapvisho leso, werudi werwa na mapesa, wenda wetiniana ntsudjuwa la ngwarengao, ntsudjuwa la ngwapvosho bibi harusi. En tout cas, wasa wafanya système hunu wa renforcer ukumbi. Donc, ngandzo wamenajewa wanikwa lera za handisa, na lera zo ziya. Ili wandru wasane pvawontsi piya washinde wake harimwa emalezi, na udjihufiya neze taabu zilo pvontsi dju pvanu apvaha. Yeka waharaya, yesa iyo ngapvadjo djuwa urengwa sanction. Ukaya eka ramba ukumbi wandisiwa 17 heures, uhise 22 heures, 23 heures. Kodja ziye lera iyo baho wandru wenye shuhuli, rwahe mwanamme, rwahe mwanamshe, ngapvadjo rengwa kararo midjini, yapvo eka wandru 20 000, apvo nge tsi ngorengwa etrilwa oma harimwa emidji. Ani, yo façon de parler, sha mwandzo nambe pvwake hali. Sha yapvo wadjau ka zinu djo waswili hali, weka pvaho wahe maulida, kwadja repousser pvao, waredjeza dingoni, ye maulida, yadwandisa kabula mbapvi. Ngandzawe maulida pvao wababa waelewe, uka rangu leo ngarirengo hatuwa pvanu. Hena mndru djo kotowa shindru wantsi. Ngandzo e liste ibale wandru watsanu honda mathalani 10. Point un trait. Yapvo kapvatsi namna yododja Hamada Saidi zena bato wadjuhungu wavumbula uno mndru atsina mapesa. Haumfanya mando hatongomeni, wo mdji, sisi si karido tsuuza. Ye udjo arongowe, hahana bahasha afanyiliwao, no handwiza bibi harusi, ra Komori, ra hunu Farantsa, kamna uparo ona shuhuli ya Ntsudjini, pvwakandrwa do tsuziwa. Impossible. Yo izilwa hale. Yeka ngodjo rongoa shuhuli ya Bolt, Bolt. Yapvo Bolt ngondo apréparer enveloppe yaho djo mrongole haunika bavuni. Hazi ya uka wananya no wala no wadzadze nedja wadopvira pvo hari no hano siha. Haulatso wakati na ezo pia. Mndru ngudjo ambe shindru wantsi amba zeno ngo hendza. Wa bibi harusi pareil. Ngwatsi ngo préparer enveloppe yahao. Wapara ula udjo kuwarongoleya. Wamnika ubavuni. Ye 10, 20, ye 30, ye 100, nde heni mbe ndru waishiliana, hadje mi pvala arongoa kapvatsi zo dopviri handru wefanye mapiriso nedjao. Ye mndru adjo ka makini, hamba, wandru weshiya, wandru waono letengo, wandru wendzao. Nde heli Ntsudjini rikao ufanya. Donc, eka ngapvo, ndjatsu amba wandru warenge. Sha mi tsono kaya, yo isimplifier. Hauka handani towa ula msadjadja, kadwa pvili towa ila complexe yo kaya fulani avumbulwa kadja kana mbe ndru pvala, hauka kadja kodjilinda ahadjonela hayo tengweni, wala anila makati nge tao fitna. Hauka ula uvumbuo wandru, ngwendo hata dotsaha, wala watso harimwa e liste, ngutsaho mndru pvala atso mvumbuo esa ila no yatso djuha pvala adja mtre mapesa. Halafu makati nge pvwao sheo. Donc Ntsudjini si karido fanye hali. Ngamdjo henda ra Komori ra hunu Farantsa, kuna uparo ona shuhuli ya Ntsudjini, karidjambe ka mwana Mtsudjini ngulolo mahala ngulolwa. Kamna hona ze famiyi za bibi harusi wala walolao, walolwao, walolao, wadjuha wafanyao warumwa e parti yahao. Sha sisi, si karido fanye heli. Donc, narisane pvaho wandru wa baba, wa simplifier, wa reculer maulida hao, weka wamba ndapvo adhuhuri, ndapvo adhuhuri, wandru wake simple, warongowawe, mana wandru wala tso wakati mwindji, sha hulanga shele hao pvala hata mndru endo andza arenge hau ndru baridi. Na ila tsi haki harumwa usilamu no binadamu, wandru kwado kantsi wangala shahula. Hau wala wadja pvala wandru watso amba djanga djanga hata wala wahudumu ne ndini walemewa, wala simu la naziri na ndini wakantsi, hata djo kandza djuane toye, eke maulida reculewa. Wadjinika wakati uke maulida tunga una 2 heures, 3 heures c'est tout. Yapvo ngandzo pvahe wakati wo pvahe wanawashe, wasa ngwadjihudumuo, bibi harusi yakazwa wakati mahususu ke kari sari ndjia. E mabwana harusi wasa warendedje, ngandzo bibi harusi ke pvala ngo gari ninge pvontsi pvala ngulindo. Hwandru roha yandjie. Ye 22 heures, bo mwasatsanyi mlo na mitsango, Mwayafanya pvaha ika mpaka mtsonda mrondo. Apvo apva mwesa mwenda mdona mitsango na ndini mlingoti na pvala. Na mtso sélectionner wandru wahe zama zahanyu. Pvoko rimwamba nuka pvanga rimdungao ni rudwelewe mana mlalo mula. Eka mwamba wana aturusa wana fedha na dhahabu. Wabuhandra raru wadje watekeleze le fumvu lahanyu. Wandru wazine waziye sa fulani wandzao. Ani na mwende mwahundre ndziya mbire. Msimplifier affaire ila. Mndru atsitswandza tsoka ntsi pvale ngoma ila itsoleza mndru pvala hata. Hauka pvala ngapvo wakoshe gwadu isho. Kwatswandza roho salini hula isho. Hauka mndru ngodo asimbuha toute la semaine. Donc pvala mndru nge hama hende balini. Na iyo, yo leza, yo poteza. Onde adola tso hata wazee watru hunu Bercy. Wenda webaki mwata apvo 5 heures no pvo 6 heures. Wedjusiza apvo hata wenda mo hazini. Wedja we ronfler apvo hata wana uka kwadjunga ondapvi. Ça, c'est dangereux. Donc, wamziyo ba, imtsina uparo ziya. Ngaridjo redjelana, harumwa mada zindrwadji. Nombe Mnyezi Mngu kendja toke ya ndjarongoa nayi. Sha inu namna yo sana, nyi wababa hatru no wadzadze hatru mrenge le suala linu mlitwalili. E video yinu na ipartager hata wayelewe. Zo ndzo habari ngaridjo redjelana wakati wasaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.